na maralo tu patiki hobar tu RPP HKBP ima na marhata tuddal dohot makatidakkon na sotutu di jolo ni jolma papeol kon uhum manolon na sotutu na mabain surat agong manang surat kaleng na pahiba-hibakot berita dohot padokan na sotutu manang hoaks padokan na pakisat permusuhan manang ujaran kebencian maradopon kuria ugamo suku ras dohot golongan ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata saya pergogoi mahami mangulahon na barto patikmi amin mari de mahita Tato potima dosata tu debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata maruduk ni roha kami di hadapanmu. Manol soli akka dosa nami, ima dosa na niula ni pamangan nami. Nunga dilehon ho patik pasiahoni, napatuduhon akka pangoleson nami, na niula ni pamangan nami i. Naulo do kami makatidakon nasotutu maradop podongan nami. Papeol uhum, pakisat permusuhon, dohot pasahaton akka berita nasotikos. Asi maroham, unang pasaw terimasmu tu kami be, dohot tuhuriamon. Say paubu marimasmu mida kami akka perdosaon. Aidang lomoro kami mida hamatian ni perdosa.
Mulak manian parjahati itu madikodalan na asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani upaya dipangido kami. Saya sudah tima torum asa unang mangunai bitu kami. Saya sudi dosa nami. Asa mangulu kami di bagasan asini roham. Saya pergugui kami. Asa margugu kami. Mari hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot to kasisan ni dosa. Ise do na mga lugon akan na pinilit ni debata do mamitori. Ise do na madabu ugum hamaguan. Kristus Yesus do nang mate. Alay dada holani nang mulak mangulu. Jala di siamun ni debata do ibana mangod di konhita. Hasangapo ma di debata na di kijang. Amin. Mari demaita. Tatangi koma hatani debata turpuk epistel diari mingguon tersurat di Pesalmen 10 ayat sada sahat ro di ayat 5. Jahoba do raja nunga marpahean hamuliaon ibana marpahean tongon Jahoba nunga di hohoson hagugon jadi hot ma di portibion dak tagamon humuttal. Nunga martibur akka batangaik ali Jahoba nunga martipul hasak ni akka batangaik nunga diubakon akka batangaik panujan nasida. Sitong situtudo akka panidangyomu habadiao do natama di bagasmu ali Jahoba rodi saliling dilingna. Ido sahatna mertua doakan atau mangingon hatani debata jalano peopsa. Amin. Mari.
Ta tidak koma hapor siao tai songon na hina tidak ko ni dongata sa hapor siao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah di doang perguguna suatu dosa. Namun palang au porsea di Yesus Kristus. Anak debata Jehovah nasade. Imana tinubuhon ni si Maria. Nagabi-gabian siato di perbadia. Adorang selalu. Ido tu hatta na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati terpajul di mana di kau pinar silang na tuwa tu panotor dong di tangan na mulak mangulu di hari patulu na manai ku surgo lahudul tu siamun di peta Jehovah amanai perguguna suatu dosani di simai mana pemamulak sogot tanoon manghuhumi halak na mangulu dawat au porsea di tod di parbadia jarong sada hudia na badia huruya atau penat Kristen akan na badia dokot di hasan dosa dokot di hatai nama dok mulak mangulu dosogot daging hanak nangke dokot dia nguluan langsung amin. Tapi kima sunggul-sunggul. Sunggul-sunggul di hari Sadario 20 Mei 2025
Parmingguon sadarion ima parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus. B. Ano pukul 15 wib di gerejaon marpungudo aka ina SPH seksi parupuan Huria dohot PVR Forum Parupuan Resort laho mangarapoton taringot jadwal kegiatan ina saresot di bulan Juni ala tusude aka ina asa Roma hita. C. Di hari Minggu parmingguo di Patu Pado 2 hari ima pukul 8 dohot pukul 10 wib. D. Sadarion duksidung na sosoon di pasahat matik itu amang Rinaldi Stumeang STH laho martading hata. Di hari Sabtu punguan lamsia asa taingot ma punguan lamsia masuk pukul 6 wib dohot jam sia wib diuduti muse cek darah Laos masih buat KTP ma saluhut lamsia tapatu pado papungu pelian ima pelian 2B di sima tapasaha tu amang Rinaldi Stumeang dinalaho borhat nasida say anggiat matulus sakap dohot rencana nasida di aka parsikolani anon duksidung ima Roma amang Rinaldi dinalaho martadi kata tujulu Roma amang Rinaldi dinalaho martadi kata. Oras Madita menginang. Selamat hari Hananek Madita. Iya, mau lihat tema perjolo pinasaha tu parhalado terlumuwi partiting di nang maleho partikian tu audison di nalaho mertadikata di tonga-tonga di huriat tadi HKBP sopo surung. Jadi menginang kurang lebih adong ma 5 bulan au gabi parhubas magang di tonga-tonga di huriat HKBP sopo surungon. Jala ditiki hupata daho diriku di bulan sadai huidado rupani dengan dipajak kono muna diau hati hai jala songoni manian pangiduaku di partikianon di namar tadikata uset tonga-tonga ni huriata bah huhilala jala hurajumi do rupani amanginang tung matcai gudang dope rupani na hurak sikop na hurang dasip taringok tu pakubasyoku di tonga-tonga ni huriaon alani amanginang salpuhok kamu mai sian bagasar rohamuna batangi yang masih tangiang mahita rupani anggiat boy tulus aka napi nafsita tujuloan ni yarion bajala hamu perupani aka amanginang nahu parsangapi hami balam margogo mahamu dinalaho mangulahon aka ulam muna hobartu napi nasahat ni Tuhani tarlumubi madok moliate daw situtu tu inang padita resort, inang padita rini hutazulu memang masuk kau tu hurion padita jan siagi dope hati hai alai hurang lobi tolu bulak kebersamaan nami rupani di tonga-tonga ni hurion gudang do naboi hu parsia jari hami inang taringok tu pakko basyoku songo parsia jar mana parhobas magangau alani madok moliate mau tu inang padita tarlumobi tong tu amang calok padita wan pril huta barat di kebersamaan na hurang lobi 6 bulan tong ni matong tu parhalado ni huriah HKBP sopo surung mauliate ma amang mauliate ma inang nung ngadi cakok kamu hami dengan makobasi di HKBP sopo surungon songon itong di akapunguan ng lembaga korna adong di tonga-tonga ni huriata
ina selasa ek Saudi masmur dohok bunguanama ra dak pola tung sikko dobe parsarata akamang akainang ba tuhata ma rupani nama masu-masu parsaurata nauk tasalpuhon di 3 bulan nauk salpuhon songoni nang dianggi nang ibotoku remaja napon sobulung rupani lam semangat mahamu lam marlas ni roha mahamu rupani laho mangihuton ganup akka parpunguan na adong di tonga-tongani hurion songoni matong di saluhur ruas ni huria HKBP sopo surung sahalinai ma hulakot madok mauliate mau tuhamu mauliate ma tuhamu mauliate ma tuhamu songo panipuli ma songo nanidok ni na tua-tua ma dohonokku napura tano-tano ranking marsi ranggongan badatta pada udao todita ma marsi gom-goman butima na boy hupasahat tami mauliate ma dihita.
Mari demaita nos tapasahat ma pilihan sada.
ayat sada. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangarajai hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita sudena amanami inanami turpuk jamita di bagasan sadarion di parningotan di ari hana naik ni Tuhata Yesus Kristus ima nadienet sian buku nisi Efesus buku Efesus bidusada mamuka sian ayat 15 tolhas tu ayat 20 tolu. Efesus bidusada mamuka sian ayat 15 saha tu ayat 20 tolu tangi hok kamuma asa hujahahon dihita. Asa aupe duku bege naung porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna disaluhut akan abadia dang masadia umadok mauliate siala hamu marningo tamu di namar tangi yang au anggiat dileho debatani Tuhata Yesus Kristus amani hasangaponi tuhamu tod dihapistaran dohot pangukapon manadda ibana dipatiur mamatani rohamuna asa diboto hamu rumang ni arta sihirimon sian pajowon nai rodi surung ni hasangapon siteano niaka nabadiai asa ditadda hamu nang hagogok ni gogona na sumurungi na tuhita akana porsea sian pakorhon ni hagogoon na namar muliai ai di Kristus doi diulah debata dina pinahehenai ibana sian namate jala pinahudulnai tusiamunna di bagasan banua gijangi tu gijang ni nasa harajaon dohot huaso nang hagogoon dohot hamuliaon nang tu gijang ni nasa goar natarhatahon dadaholan dihasianganon dohot do dinarosogut saluhutna do dipatuduk tutoru ni patna jala dipabakit do ibana na mangatasi sasude gabi ulu ni huriai ido pamatangna namanggohi ibana asa gohanna sasude di bagasan saluhutna ido yanggo sahatna amanami inanami atik tung dang masih jalangan dope hita naking holan hudul di kursi tei atong ta jalang majol dapangan na dihabirang doho na disiamut tei tadok ma selamat ari hana naik ni Tuhata. Aka suami istri na sempat marandis nakisya jabu boy ma mamardame ma anggo di gereja naking marbadai ala sopitor hatop inatai hehe mabek kopi pedang toy mula sianon lau mahita tu play over ninna molodang turuma makan Mona Lisa itu teh amanami inanami adong dua nanaing dohonok kutuhita na parjolo taringot tu parpunguan lansia hari Sabtu asa romahita aka amanami inanami lansia jala ala dipatupado disicek darah tabo bima katipita jala hobar tu informasi na menangani cek darah yang non puasa mahita mulai jam 12 borongin akan nong somal minum tuak jam 12 ipasoma jo.
padua hona kamang inang onama parpudi hita pajupang dohot amang Rinaldi Situmeang anon hati hana pasahat di holong ni rohatta tunasida ba tabuka majodo petai onama parpudi ala naing mengalanjut ton nasida di mabuat S2 ima anggo informasi nasida tuhami alani tapasahat maholong ni rohatta non tu nasida amanami inanami dohot remaja na poso bulung ruas ni tuhatta ari hana naik ni Tuhan Yesus nuaing taparingati manang taingot molo didok taingot ingot itu berarti kita mengingat meskipun mungkin kita tidak ikut di dalam peristiwa itu tetapi kita diajak karena kita menjadi satu iman, menjadi satu kepercayaan dengan para pemberita Injil, dengan para rasul, sebagaimana dalam pengakuan iman rasuli kita. Kita satu pengakuan, yaitu pengakuan iman rasuli. Oleh karena itu, ketika para rasul mengatakan, mari kita mengingat kenaikan Tuhan Yesus, bahwa peristiwa itu sebenarnya tidak kita lihat, tetapi para rasul itu sendiri yang menyaksikan bagaimana kenaikan Tuhan Yesus itu, maka kita juga diajak sebagai orang-orang yang percaya. Peringatan ini salah satu tujuannya juga adalah menguatkan iman kita bahwa Dia benar-benar ada. Oleh karena itu amang inang di dalam khotbah saya ini akan lebih banyak kita berbicara tentang hata haporsiaon ponggol paduahon manang pengakuan iman rasuli bagian yang kedua. Boleh tahu di mana Parguru Malua sedang duduk sekarang ini? Boleh tunjuk tangan? Boleh berdiri di tempatmu sekarang dan tolong ucapkan apa isi dari hata haporsiaon ponggol paduahon. Coba berdiri. Di mana Parguru Malua? Yang di atas silakan berdiri. Tolong ucapkan hata haporsiaon ponggol paduahon. Kalau memang yang dihafal bahasa Indonesia silahkan. 2 ya. Bahasa Indonesia atau bahasa Batak? Bahasa Indonesia. Oke, bahasa Indonesia semua 2 ya. Sunguna dangadok suara di awal lah. Di awalnya nggak ada suara, tiba-tiba dikata tertentu kuat, ya. Jadi nggak akan lulus kita Parguru Malua kalau nggak hafal itu, ya. Silakan duduk. Hata haporsiaon ponggol paduahon atau pengakuan iman rasuli bagian yang kedua, yaitu kita berbicara tentang Yesus Kristus. Berbicara tentang Yesus Kristus. Amanami inanami hata hamu di ayat 15 hati hadidok asa aupe duku bege nau porsea hamu. Hata hamu nuaingon imahita kita au dohot tamu alani i hata haporseaon ponggol padua honon dang madokbe hamu porsea alai gabe au porsea. Hamu diganti menjadi au itu berarti pribadi-pribadi. Au porsea ganu pita hari
mingpu jongjong do hita amang inang laho pasahaton hapor siauni. Au berarti secara pribadi. Pribadi kita menjadi orang yang percaya kepada Yesus. Dan jika kita mengaku bahwa au percaya di Yesus Kristus, maka kita mengimani dua hal menyangkut Yesus. Dia mai hajol maonna dohot hadebataonna. Kemanusiaannya atau hajol maonna dan keilahiannya atau hadebataonna. Memang agak borak do ala menyangkut doktrin, manang dogmata. Ulu dua nomor odok kamu, tapi tidak apa-apa. Tidak apa-apa, menyangkut dogma ini memang karena agak berat dia, terkadang orang gak ada lawaknya. Gitu. Tapi tidak apa-apa kalau kita mengantuk, mulai tertidur, tidak apa-apa. Asal manipita taringot Tuhan naik di Tuhan Yesus. Dua hal menyangkut Yesus yang kita imani. Satu, kemanusiaannya atau hajol mauna. Dua, keilahiannya manang hadebataonna. Alana amang inang dua odo natorus dipersoalhon aka halahan. Adong mana madok katanya Tuhannya dilahirkan. Siapa bidannya? Begitu terkadang yang kita dengar di media sosial. Aka leseng-lesengan namai taringo tutu hata Yesus jala godanggo aka lesengani. Jala hola taringo tu hapor syawat taido torus na taida nagabe dikritik nagabe disukun nang di aka media sosial. Bahkan di tahun-tahun yang lalu pun yang dimunculkan oleh orang Kristen sendiri yaitu menyangkut Kristen progresif. Itu pertanyaan yang datang kepada kami, Inang, bagaimana tentang Kristen progresif itu? Entah mengapa gereja-gereja seperti kita ini, gereja-gereja kesukuan selalu dihantam dogmanya. Dan selalu dikatakan dogmanya sangat kaku. Apalagi peribadahan kita, peribadahan liturgi, peribadahan parmingguan di HKBP selalu dikatakan monoton. Kenapa? Ada apa dengan peribadahan HKBP yang sudah 160 tahun lebih? Tetapi itu terus yang dikritisi. Kalau kita bicara tentang monoton, mari kita lihat apa kata dasar dari monoton. Monoton itu artinya itu saja. Semua liturgi, semua ibadah juga itu saja. Kita berangkat ke Katolik memang itu juga saja. Kalau kita berangkat ke karismatik itu juganya peribadahannya. Lalu mengapa kepada HKBP kita sangat keras mengkritisi, mengatakan ibadah HKBP terlalu monoton? Ada apa? Jangan-jangan kita tidak lagi menikmati liturgi daripada ibadah HKBP itu. Kalau saya katakan liturgi bukan berarti merayat ayat. Liturgi itu adalah agenda itu sendiri, yaitu mulai dari votum sampai dengan kepada berkat harum yang disampaikan oleh pendeta. Itu liturginya, itu liturgi kita. Mengapa kita harus berdiri? Mengapa kita harus duduk? Mengapa kita tidak menikmati bagian-bagian daripada ritus-ritus peribadahan kita? Wasai ikut jongjong kita inang pedita. Jala di hal-hal tertentu do kita ikut jongjong. Ima di bagian hatiha mulai mafotum. Amang inang ibadah bukan milik manusia. Ibadah itu adalah milik Allah. Jangan diputar, jangan dibalikkan. Seolah-olah kita yang mengundang Allah kepada ibadah kita. Hape salah. Hita do sude naniotang ide bata. Kita semua yang diundang oleh Allah. Kita beribadah kepadanya. Bukan Allah yang kita undang. Kitalah undangan Allah.
Idoalana ibadai dibuka di bagasan goar ni debata ama anak dotot di perbadia. Pakobasion ni debata do amang inang permingguoni. Idoalana di bahasa Jerman adong do dison inang situat tabur tapugulun natung macai malo di bahasa Jerman sotung salah au. Holani do inang nahuwatusi. Bahasa Jerman ni permingguon. Gottesdienst. Nomor 8 pelayanan Allah. Jadi di batado na melayani kita. Dak kita na melayani di bata. Dia bukti na enak padita na parjolo. Ibadah itu dibuka di dalam nama Allah Bapa, Putra dan Roh Kudus. Lalu yang kedua, patik ni debatado di leot tu hita, dang patik ni jolma. Siat debatado patik itu hita. Dungina patoluhon, di leot do tu hita pengampunan dosa. Pengampunan dosa bukan dari manusia, tapi dari Allah. Lalu dia melayani kita dengan firman-Nya. Jadi debatado nama kubasi hita amang inang, tung pehami hirana terida. Alai pakubasion di debatado permingguonon. Dihobasi debata hita, Allah yang melayani kita. Kita adalah tamu undangan Allah. Jadi Allah yang mengundang kita. Itu alana amang inang. Bo HP jamitanami di son setia doa karwasi rotok tong berminggu. Allah boa tod di ido nama johita. Asaro merminggu, asaro merpungu tumangihon hatana. HP mungkin mermea-mea pami lahu pasahat ton hata di debata. HP hola perhite ya doha minai pakai debata. Debata adu nama kubasi hita. Alani do amang inang taringot tutu hataon ima secara khusus menaringoti Yesus Kristus. Dua hal nakingan nunga taida ala saporseao do hita dohot akka para rasul akka aposteli laos porsea mahita nang di hana naikna. Tuhan tai manaringoti Tuhan Yesus dua hal nakinga hudokon menyangkut kemanusiaannya dan menyangkut keilahiannya. Oleh karena itu tumpe godang noaeng aka kritisi taringot Tuhan porsiaota sadadagabe suku-sukun. Dari mana sumber kita mengimani atau percaya bahwa Yesus itu adalah manusia yang sekaligus adalah Allah. Dari mana sumber kita mengimani atau percaya bahwa Yesus itu adalah manusia yang sekaligus Allah? Sumber kita tidak lain adalah ada sumber ta Alkitab, marang Bibel. Tidak ada yang lain. Adalah sebuah kebodohan jika sumber kita untuk mengimani Yesus adalah kitab yang lain. Itu kebodohan. Muslim percaya kepada Muhammad ya dari Al-Quran. Umat Buddha percaya kepada Buddha ya dari kitab Buddha, yaitu Tripitaka. Demikian juga yang lain. Maka sumber kita satu-satunya mengenal Tuhan kita, Kristus itu tidak lain adalah Alkitab atau Bibel. Alana porsea dohita tu Tuhan Yesus. Karena kita percaya kepada Kristus, maka kita juga mengimani, mempercayai 4 hal, bahkan 5 tentang Dia. Kalau kita percaya bahwa Dia adalah manusia, maka kita juga mengimani dan mempercayai. Yang pertama, kelahirannya. Yang kedua, kematiannya. Yang ketiga, kebangkitannya. Yang keempat, kenaikannya. Bahkan yang kelima adalah kedatangannya kedua kali. Harorona napa dua lihon. Oleh karena itu menjadi pertanyaan adalah boasa pola ikon gabe jolma debata. Boasa pola ikon gabe jolma debata. Aharikotna dang boy haroa hotma ibana debata lao manobusita lao palua hok kita. Sayangnya amang inang jawabannya adalah tidak. Karena upah dosa adalah maut. Sedangkan Allah tak tersentuh dan tak dikuasai oleh maut. Kalau Allah mempertahankan kealahannya di tempat yang maha tinggi itu, tak tersentuh
oleh dosa, tak tersentuh oleh maut, maka kita akan terus menjadi tawanan dan budak dosa. Oleh karena itu, satu-satunya cara supaya Allah yang maha tinggi itu bisa masuk ke maut, satu-satunya dia harus menjadi manusia. Maut itu menguasai hidup di mana manusia tinggal. Itulah sebabnya Allah harus menjadi manusia supaya ia masuk ke dalam maut dan mematikan sengat maut itu. Alani tabuka jo sada Korintus 15. Sada Korintus 15 ayat 54c sahatu 57. Bahasa Indonesia do nadong di slide tai, alai tajaha majo bahasa Batakna. Sada Korin 15 ayat 54c. Bolo bagian C ima na tulisan namok moki. Ayat 54c sahatu 57 akan nama buah Bibel, akan nama buah HP suci. Mari kita membaca bersama-sama dua ya. Nunga tarbodut hamatean, nunga soluk hamonangan. Alai mau liate ma di debata, napa mona kita marhite-hite Tuhata Yesus Kristus. Sekarang Paulus sedang seolah-olah berhadapan dengan maut. Kata Jo, multahingot akan tua-tua nami. Kata Jo anaha berarti menjoai anak konna. Jo hamatean di dia hamonangan mi, seolah-olah Paulus sedang berhadapan dengan maut itu. Dan seolah-olah dia yang berkuasa atas maut itu. Lalu dia berkata, Paulus, Jo hamatean di dia hamonangan mi. Wah, luar biasa sekali. Dari mana keberanian seperti itu kalau bukan dari kepercayaan kita kepada Kristus. Jo hamatean di dia hamonangan mi. Jo hamatean di dia sorok mi. Alai dosa do sorok ni hamatean jalapati kido gogo di dosai. Ayat 50 itu. Alai. Kalau kita sudah memakai kata alai, maka pembalikan akan ada. Alai mau liate ma di debata napa monak kita marhite-hite Tuhata Yesus Kristus. Ema barita naulii aka amang inang. Hai maut ninna di bahasa Indonesia rupane. Hai maut, di manakah kemenanganmu? Hai maut, di manakah sengatmu? Sengat do dihatai. Jadi hera uluk dibuat mabisana. Boy dope uloki mabai racut tuhita molongai dibuat bisana. Dambe. Songona kadadana tauju marmemeam ibuat lipan dungi ibuat mabisa dilipani ibae matu bajuna. Bergerak lipani soni. Habe hitam mabiar. Anggoy mana daw? Ala buah. Ngai boto ibana. Ngai dibuat bisa nih lipani. Hira-hira songoni ma amang inang geberan ni hamateani manang mauti. Nunga dibuat be sengat nina di bahasa Indonesia. Nunga dibuat be sorop ni hamateani. Ido alana nari dok di si Paulus. Jo hamatean di dia sorop mi. Sengat mi. Sengatido nama bayan parohon hamatean di tonga-tonga ni hanguluan. Alai mau liate ma di debata napa monak kita marhite-hite Tuhata Yesus Kristus. Taingok dope ede buku ede nomor 14. Par musik boy di huton. Buku ede nomor 14 taingok dope. Aletontiku naung he Tuhanmu nung
nunga ditaban. Ado lapatan ni ditaban. Di dia ditaban. Dia ditawan, betul. Ditawan. Memang saya sampai koreksi do nakingan kamus, aduh ditaban. Ditawan. Dirampas. Dijarah. Itu berarti ketika buku edetai madok nunga ditaban do banua toru marlapatan mai banua toru maut kematian telah menjadi tawanan Kristus. Ditoru ni patni Kristus nama banua tor. Jala on boy diulahon Kristus ala huaso hade bataon nai. Di soma akamang inang rikot ni debata ikon gabe jolma. Jadi molo naki suku-suku ni rikot ni debata gabe jolma. Apa pentingnya Allah harus menjadi manusia adalah mengganti kita memenuhi hukum Taurat itu sendiri. Ibrani 2 ayat 14 berkata, maka ia juga menjadi sama dengan mereka. Mereka yaitu manusia. Dan mendapat bagian dalam keadaan mereka supaya oleh kematiannya ia memusnahkan dia yaitu iblis yang berkuasa atas maut. Las maroham ay martua maho nina edete nakingan. Las maroham ay martua maho rabdoho Jesus mangolu maho rabdoho Jesus mangolu maho. Ngadapot bukan detai? Ngadapot tede hojo sali. Boy par musik nami tede hojo sahali. Aleton diku nang he Tuhanmu nunga ditabando banua toru las maro hamai martua maho rabdoho Jesus mangolu maho rabdoho Jesus mangolu maho. Las maroham ay martua maho rabdoho Jesus mangolu maho rabdoho Jesus mangolu maho. Atong dia matutu tua natadapot hobar tu ede ima mangolu rabdoho Jesus. Di dia di surko hasonangani inganan na dumenggani inganan na dumenggan tu sina yang laho mulia tu sina yang laho mulia asa rabdo Jesus tedo salai di surko hasonangani inganan na dumenggani tu sinang
pauduk be madirita. Parmusik nami dongani johami martangiang. Marhite-hite eddenakingani. Tabuak matiki aka amang inang lahu martangiang. Manangyakon sudi holso nirohata. Hape di pasahat ibana do tuhita las niroha. Dohot tua. Sipata memang alaniaka parang nguluonon gabe wulu do dang tai de betuai. Mate akan natahaholongi gabi parohon bot nirohan di hita. Hape naik doi bana tu banua kicang. Imatu hatta Yesus Kristus nalaho paradehon inganan naumuli di hita. Asarap dohot ibana hita mangulu. Hape di surgo hasonangan ido inganan. Napinaradena di hita rap dohot akan atahawalongi i. Tumasai berjudo tu hatai. Di palua do hita marhite-hite mudarna nabadia. Naik ibana tu banua gijang. Ola makarikoton paradehon inganan di hita. Atongaha matutu naboy mga bati. Naboy mga bati dalata lau manopot ibana. Dada bedohot hamatean. Dang mabiar betutu hita marnida hamatean anggotua na matutu na dapota hinorhon itu hatta naung manaiki. Ali Yesus mau liate ma alani holong ni roham. Di hari kotok kodo gabi jolma. Ola patuduhon holong ni roham itu hami. Si maroham patugu hapor siaw nami. Amen. Mari demahita huhut tapapungu pelea 2A dohot 2B.
dehon ayat sada jongjong mahita sudena. Hatibul Tuhani ia bangsa nai marhasa bersuarami memuji Tuhani endiron meraja sian sado roham naumate ala midosa oloi madebata. Tatangya koma peliat tatu debata martang yang mahita. Ale debata amanamin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasau libasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehon me tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon me tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehon mi Rodi pamataku Osadohon kuketi Rodi saluhut hartaku Upasahan tituho nasaun satu guru. Ale Tuhan Yesus Kristus nauma naik tu Banua Gijang na hudul di siamun di debata hasangapon dohot hamuliaon madihorodi saleleng-lelengna namarlas niroha dohami nuaing ala naung monako jala dipabakit debata ho gabe raja di atas ni saluhut halonganga dosude dalammu ay dipatutoru ho dirim tutoru ni saluhut alay gabe tumibo ho sian sasude jalam maruli goar asalopit saluhut ulu nitot laho marsobat ho jala ganu pamangan marhatapoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukapo dalam tu Banua Gijang gabe situa ni malipo na mangodiho kami tu debata say pasu-pasu mahuriam na maringana dope dihasianganon pai mamarpungu hami tu labungmu say pasaut mabaga-bagam tuak kasuruanmu lehon tu nasida sahala dohot hagogon sian Banua Gijang asa marmulia goarmu di portibion saya jari maaka partohonan di huriam asa hobar tu lomoni roham aka aturan pamisangon dohot panugunoguon nani aturhon nasida di huriam say gonggomi jala paretai masaluhut huriam di sadok portibion asalam rarat jala monang huriami lehon hapistaran sian Banua Gijang tuaka iduk nami tuaka padita guru bibel pro diakones situa dohot evangelis asalam maraturan huriam di tanoon say pajongjong harajaumu di bagasan rohanami asa marhiras ni rohahami mangoloi dohot mangihut toko pahot marohanami tuho asa hati dako kami mangolu manang mate pehami hodo Tuhan nami say paiyan mahatam dohot dame di huriam asay huingot tami dadahasianganon inganan nami alay di Banua Gijang di Labung Medo say ramoti mana manggonggomi hami dohot suruan na pinabakit na lehon tunasida hapistaran sian Banua Gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangoloi paretam pasu-pasu masaluhut parpunguan ni halak Kristen say homa dongan nasida juppa marpungu di gareja di parsikolan nangpe di bagas nabe selam lokangi sia kami dosa dohot sude na pasorato kami di hasianganon asalam malungu kami paimahon harorom mangalapami tulabung ni amai. Amen ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu say Roma harajaumu say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana bidaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutodim. Horas madihita sudena Hujuhami ma amang Rinaldi situmeang tujolo laos di soma hita masih jalangan na parpudi amang inang. Ya. Ya sambil mula kita kamang inang tajalang ma amang Rinaldi situmeang ona mahita naparpudi majalang nasida sambil mula mahita.